Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, nyob rau saum YouTube. Hnub no yog ib hnub tshav ntuj kub kub kawg li na, ces kuv thiab kuv tus niam tsev thiab kuv tus tub peb yom, peb peb leeg ces peb tuaj mus xauj teb, tias ib yam yuav tuaj mus luaj teb yom, tuaj pib teb luaj no los mas. Ces peb lub zos yog lub no, lub puag tim no, puag tim dawb dawb tim muaj lub tsev xais loj loj tim no na, peb lub zos yog lub tim no. Peb lub zos ces lawv cov laus hu hais tias yog zos Kaum Nywj no yom. Kaum Nywj ho yog xav Kaum Tooj, Nyab Laj ces lawv hais tias Kaum Toog no yom. Peb lub zos nyob tim no, peb lub xav yog xav Kaum Toog no yom. Ces no hnub no peb tuaj mus xauj teb, tuaj mus pib luaj teb, peb tuaj puag tim no, tog txoj kev no, tuaj qhov no, puag tom no, ces tuaj tshwm qhov no na. Tshwm qhov no ces peb thaj teb ces nyob ntawm no na, coj nej mus saib yom. Tom no, tog txoj kev no, txoj kev no, ntawm no na. No na, no ces yog peb thaj teb ces yog thaj no. Kuv tus niam tsev lub teb ntawd na, nws tsis ntoo kaus mom li thiab ntshe tshav kub kub heev. Yog hnub no peb tseem tuaj xauj xwb no yom, tuaj pib luaj me me no ces thiaj li tsis ntoo kaus mom tuaj. Ces luaj ib pliag xwb ces peb twb yuav rov mus tsev lawm. Kaj ntug tag kis ces peb mam li npaj kom tuaj ib nyuag ntxov los yog tuaj thaum tshav tsis tau kub mam rov qab thaij dua nej saib. Thaj teb ces yog thaj no xwb yom. Thaj me me no, qhov no ntawd puag saum roob saum tsob ntoo loj saum na. Saum ko los rau tim qhov, txij qhov mus pom kiag tim lub roob me nqis hav tim no los puag nram no yom. Tim cov hav tauj tid, yog luaj ntawm no puag tid tib si na. Peb luaj tes luaj los ua cog pob kws xwb yom. Vim tias peb Hmoob toj siab ces yeej yog txhua txhua xyoo yeej yog ua pob kws coj los muag thiaj li tau nyiaj siv me ntsis xwb yom. Yog tsis ua ces ntshe yuav tsis tau nyiaj coj los yuav dab tsi rau tej me nyuam los yog tej tub tej ntxhais. Ces peb thiaj tuaj luaj teb li no xwb na. Tag nrho ib tsoom phooj ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej nyob rau lwm lub teb chaws yam li teb chaws Nplog los yog teb chaws Thaib, teb chaws Fab Kis los yog Phab Mab thiab Meskas, yog nej tau pom no, thov nej hlub peb cov Hmoob Nyab Laj thiab na. Peb cov Hmoob Nyab Laj ces txom txom nyem niaj hnub niaj hmo mus ua liaj ua teb li no xwb ces ua tim tshav tim nag xwb na. Saib na, kuv tus niam tsev tsis ntoo kaus mom li luaj teb, siv zog tag nrho thiab. Kuv lam thaij qhov me me no tso saum huab saum cua yom, rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Amelikas los yog teb chaws yam li lub teb chaws deb yom, teb chaws Fab Kis teb tag nrho yom, muaj peb haiv Hmoob nyob ces kuv tsis paub los thov nej lam saib, tsis paub nej lub teb chaws los hais tsis txog los nej lam saib thiab yom. Kuv thaij qhov me me no los rau peb saib xwb os. Lwm zaus muaj sij hawm kuv mam rov qab thaij dua na. Nyob zoo na. Tag nrho cov phooj cov ywg nyob saum YouTube yom, saum huab saum cua na, nej lam nrog kuv saib kev lom zem xwb os. Sib ntsib dua na.